chicos, bienvenidos a mi canal. Yo soy Sol y hoy día les traigo un nuevo video. Bueno, aquí ven que yo tengo algo acá apoyado. Sí, es una hoja, una goma, un lápiz y una tijera. ¿Por qué se preguntarán? ¿Por qué? He visto mucho en YouTube y en Google que están de moda hacer squishies caseros, o sea que los hagas tú mismo. Y me dijo, ¿por qué no les hago un tutorial? Me veo un video, a ver cómo lo hacen, porque yo nunca los he hecho. Como a mí pues a ver cómo lo hacen, tata. Yo no tengo cinta transparente, pero algo lo que va a quedar hermoso. Wow. He estado viendo en Google ideas para hacer squishies caseros y he visto muchos que hacen Nutella, zanahoria, pizza, animalitos, unicornios, así mucho. Yo he dicho, me gusta mucho el chocolate, entonces ¿por qué no hago la Nutella? Entonces vamos a hacer la Nutella. Primero tenemos que hacer la imagen, más o menos. O por ejemplo tú mismo. Tú divertosita. Pues ustedes no son tan buenos, pues y yo si fuera ustedes, agarraría buscaría en internet Nutella o lo que tú quieras, squishy. Lo imprimiría y ahí le pego, la corto y escuché por aquí, escuché por acá, listo para acá, listo. Bueno, yo voy a comenzar a dibujarlo, lo voy a dibujar y después lo voy a remarcar con ustedes. Pero dibujarlo voy a hacer ahora, pero sin ustedes porque me va a complicar mucho la memoria. Mirad cómo me está saliendo, a ver, ¿se ve? Se ve, aunque no se vea, después lo van a ver y me está saliendo medio porque yo nunca lo he hecho. Estaba intentando hacer uno de búho, como hizo la ruquina de Hermanos Tremending, de Tremending Girls, bueno, la buscan ahí por Instagram o YouTube. Hermanos Tremending o Lara, Squishy Gigante. Y pues, bueno, había hecho un búho y bueno, le salió perfecto. Yo no soy tanto de hacer manualidades, pero me encanta. Yo soy más de inventos. Inventos por aquí, inventos por allá, inventos por aquí. Hay aquí unas pestañas. Nutella chica, miren. A ver, ¿se ve? Bueno, ahora la voy a remarcar. ¿Con qué me pregunto yo? Voy a remarcar con color. Bueno, ya vuelvo. Miren, yo la voy a remarcar con el color negro para que se vea mejor, porque ya que no quiero ocupar la lapicera de la escuela, porque si no se me va a gastar la tinta y la necesito la tinta obviamente para hacer la tarea. Bueno, pues bueno, venga, la voy a remarcar esto por ahí. Va a salir esto medio porque nunca lo he hecho, acuérdense. Entonces, si ustedes también son principiantes haciendo esto, pues déjenlo en Instagram o en Instagram. Si tienen Instagram, díganle a su madre. Yo también soy principiante o lo que sea, o si no, cuando sean mayores, ahí. Yo cuando vos tenías 8 años, en el 2021 hiciste un squishy y chaca. Me está saliendo medio. Yo creo que ahí. Ahora lo voy a pintar todo. Y mirad cómo me salió.
Me salió medio ahora que lo entiendo. Pero miren, aprovechando esta hojita, mira, voy a hacer otro arriba de la Nutella así, para aprovechar esta hojita. Tan solamente he agarrado una hojita de mi cuaderno del año pasado, una hojita, la he arrancado, la he doblado así por la mitad, ¿ven? Así por la mitad y listo. Listo, capa, listo. También así puedes... Esto también sirve para hacer una carta. Dibujas ahí cositas kawaii. Y acá escribes lo que quieras. Por ejemplo, te invito a mi fiesta de té. Te invito a hacer esto tal día, tataral día. Ay. Nunca me imaginé yo haciendo squishies. Nunca. ¿Ustedes se imaginan? Fábrica squishies caseros de papel. Ay, caray. Esto me va a quedar tremendo. Tremendico. Obviamente porque yo soy invente. A mí me gustó, se me ocurrió, ¿por qué no lo hago en video? Porque a mí me encantan las manualidades, me fascina. Solo que no soy de mucho hacerlo porque, bueno, no tengo las cosas para poder hacer la manualidad o si no gasto las cosas, Elegí este marroncito, miren. Bueno chicos, ya voy a volver y voy a pintar la Nutelita. Bye. Para que no sea tan largo este video. Chicos, ya vuelvo. Wow. Ahora sí que lo pinté. Miren, lo estoy pintando y digo, wow. Yo nunca me imaginé hacer esto, nunca. Ahora lo voy a poner un poquitito más oscurito, así. Un poquito, solo pasándolo, así un poquito. Chequi. Yo nunca me imaginé hacer esto, chicos. Nunca, me está encantando esto ahora mismo. Bueno, no sé cómo seguir. Se me ocurrió una idea. Ya vuelvo, chicos. Bueno, chicos, ya estoy acabando. Me está encantando, en serio. Wow. Yo nunca me imaginé, digo, troll, yo haciendo un squishy. What? Eso yo nunca me lo imaginé. Yo tan creativa. ¿Desde cuándo? Vale, sí, yo soy creativa, pero muy creativa. Pero tan creativa para agarrar, dibujar algo que nunca lo he dibujado y yo lo estoy haciendo de maravilla. Nunca me lo imaginé. Se escribe así Nutella, chicos, porque si no se escribe así ya lo hice. Mirad. Wow. Miren, aquí le voy a hacer, a ver. Los ojitos van a ser celestitos. No, miren, van a ser este celestito como brillante. Mirad. Entonces, bueno, lo voy a hacer y ya se los muestro. Bueno, porque los voy a dejar hasta aquí porque el video ya se ha hecho muy largo, 9 minutos. Wow. Bueno, si voy a hacerlo yo 10, 15, 30. No para tanto, media hora. ¿Qué? Bueno, chicos, lo voy a dejar hasta aquí y vamos. ¿Esto qué es? No me digas que me metí en mi boca. Bueno, voy a dejar hasta aquí. Voy a seguirlo otro día, si no hoy lo subo, lo edito, lo subo. Bueno, casualidad que no lo edite porque yo tengo una aplicación de editar videos, pero si los hago muy largos, no. Para eso tengo que pagarlo para poder
editar videos largos. Bueno chicos, entonces lo voy a dejar hasta aquí. Hasta aquí el video y si les ha gustado denle un pedazo de like. Suscribirse a mis canales por las dudas que no aparezcan. Soy Machuca Diversión Amistosa que lo estarás viendo en este canal. Y soy Go BM, acuérdense así. Somos muchos más de divertositos y divertositos. Y si van a mis primeros videos de Soy Go BM, pueden ver que ahí se llama Romina Vanessa. Bueno, sí, porque yo no sabía cambiarle el nombre, era principiante, ¿qué más puedo hacer? Y bueno, y también van a ver ahí que les decía cariñositos. Ya si quieren, les hago la historia de cariñositos, cómo se creó cariñositos, porque ya no les digo cariñositos, y cómo se creó divertositos. Bueno, bueno, eso ya lo dije. Sí. Bueno, suscribirse a mis canales que los acabo de decir hace un minuto. Ay, caray. Y denle un pedazo de like, suscribirse a mis canales. Y adiós amigos.